Kui me räägime korruptsioonist, siis korruptsioon on selline suhteliselt laialivalguv teema. Et siin on hästi palju seost eetikaga, aususega, hästi palju erinevaid paragrahve, mis seda reguleerivad. Selle näituse mõte oligi see, et läbi kunstikooli õpilaste sellise ande ja talendi me saaksime selle panna pilti. Me saaksime selle teema teha atraktiivseks. Me saame seda teha või selgitada nii, nagu me seda näeme, et me räägiksime nagu inimestega ühte keelt ja tänu selle näitusele me saame siis näidata, kuidas tegelikult see korruptsioon mõjub. Saab olema rändnäitus ja selle mõte on nagu see, et see on selline konkreetne sõnum ka nagu korruptantidele, et need tegevused ei jää märkamata, me näeme neid, me ei tolereeri neid ja sellised inimesed, kes sellisele teele lähevad, on oma usalduse nagu kaotanud. Juhtumisi meie siis fotograafia õpetaja Merit Karise tõi ükskord Remo meile tundi ja andis ülesandeks siis välja mõelda piktogramm, mis siis kujutab korruptsiooni. Et see on meil ka siin näituse välja tõud kohe esimesel paneelil, et mis siis õpilased välja mõtlesid, iga üks tegi ühe. Siis hakkas see asi kasvama, et lumepall hakkas veerema. Kõigepealt toimus meil siis juunikuus oli tegelikult endal kompleks eksam, et iga grupp pidi siis looma politsei- ja piirivalveameti korruptsioonibüroole visuaalsed lahendused. Pidime tegema jõulukaardi, aastaraamatu kaantekujunduse, plakati ja siis brošüüri. Ma ütlen nõnda, et ta kindlasti selle mõjuga on, et selle vähemalt ei kahtlust. Et tänapäeva elu on ju nii kiire, et me tuiskame ühest kohast teise ka oma mõtetes ja et inimestene jõuaks kohale, inimesed vajavad sümbolid. Sümbolid jõuavad kohale rohkem kui üks pikkikav tekst. Keegi, ma usun, ei loe kolme leheküljelist analüüsi korruptsiooni ennetuse kohta või korruptsiooni probleemide kohta laiemas populaarses kogukonnas, mida on kirjutatud kuivalt. Üks märk, üks piktogramm võib seda palju ägedata saada. Thank you.